Nyanchwa kobwaterana na nyagitari ya Nyanchwa SDA Mission nigo bachakirie eskuru eyo ekorwa amaegerio yoboteresa korengana na barabo ingo babere bagwikirania ekerenge kyo kobwatikana no mubaro omonge bwaborkyo obubere kogosoka asobonge nabo igo kogania konyora amaegerio ase chinsemecho nigo bene kirengaine enchere ya moyo gotinya obochenu ekerera beke gusira aborkigwa bange kwegera oboteresa wetani monasi bwangoiga twabaretera teskuru yobogwenya bw'abateresa bare kinasi igontoro no mogoko ngana intubu na Nyanchwa twanyorire skuru ya Adventista igota kwegeria abana bari batagete gosoa chikosi cha medical ndonto chitu cyakire ya nursing na bwango mono bwo mwaka uri mutu ntomente chikosi chinde na bono chikugeria igoro ya mariogo abantu bo gupima lab amo na bari abanyagitari bari bakorora bari tukoroka chikirini kwa mabisa. So we are welcoming abantu moche kuyutura facility chitu twatwarire gaiga igara torosio robongo rweito roboruya asokorigeria abantu chisame cyonse asisemi amurasobo karangero yogo chake school yogo train abana bugwenye niyo cyagete 2018 wetera nga school tubate cyo bugwenye na mumayete chiko ira abana bake tukanyara abana nigo bago ichoria abange batigara isiko lakini babwato kugani bachiko babatagitari wale challenge y'abana baito bari school batagete ko babana gitari mande na twaye chikire ko manichika kiechi abana baito babana gitari batakiri chinzi chisiko wanto kanyora mpaka liko nyora nafasi asoko soma na nti tugaza bono mune tinga gitari tukaleta karangera lieke egere tuyibule skuru egere abana bago babwato kugani ko gosoma bachiche bande banyora libaga egere oyo moyo oyo lengo bosomera ubunyagitari anyora monyora libaga lyo gosoma ende kene muna yakiteiga twanyorire nambe nyinge y'abana batageta gosoma guhitanye kiwango tuganiri kuira asogo chakiri school egange niyo chaka e college yega no go train abateresa base nurses due to public demand.